Let us all rise up, paying homage to our beloved leader. I request every one of us to get to our feet. Hello, hello. Ken songjima lidi ni. Asenoki yongya ataba temang, asen lenir temang, kecha timtem melidang tonga arogo. Asenok ajak Tsüngremi yariogo ta dang asenoki agidi. Ni Kohima Aor Telongjem President ba yanger ayir. Ya ozü mang. Kohima nung, kat nung, züngsem tajung, wabong tajung, ozü asoshi jung tajung, tesüngmangtsü pai onok akümer oya aliba, tanü yang ajurugo ne, temulung sasa, tanü yangi bener arutsürogo, pai meyimba, Mokokchung lishi nung aruagi atongtsü ya, onok kanga dang rata mata apusoa aru, saka tanü Tsüngremi asenok kanga dang yaria, kecha tenok dangma meli, len peyong, asen lenir, i ayuba, len peyong yim ajunga nung agizüka agi arua ya tongogo. Tanü ozü wadang, yangi Kohima Aor Telongjemi, tanü tang nung, tang iba mapang nung ya, jokola, yangi obala Ao Senden ket nung amoka yutsüra, tanü iba mapang nungi tenzüker jokola, obala Ao Sendeni iba temang ya, ozü mang ya, agizüka agi, jokola yangi nungi shirbo, iba wadangji, obala Ao Sendeni anir aotsü. Yangi obala dang oka dang shidi. Hai, aba yimkong. Wabong taro. Nangna ikala jokur wa joktsü. Temulung charur ne. Tsüngti kenzü makela kümogo, Kohima Aor Telongjem. Tiyonga, koda chayuda. Alima imya na ibi angai. Nangla ani sünglak jina waogo. Ika longlong nunga tuluba wadangtsü iner wayogo. Nang shisa mobula dang wang ni, nang na minba yimkong, Mokokchung town tongogo. Wazü dang masha. Iko aba Ao Senden aküm taro. Nangnaminba, pali, nemang kijaker or, nang pela sadadang par akümko, taningba limangtsü, jiliba wang ni ta saurtsü, mumung nang ralang wang. Oi! O sena ka bener. O aden sheli. O ajakan sükjema liang nai. Asenoki yongya ataba asen lenir ya arua tongogo. Sir, na Aokin Rangbeni na tushia kidaktsü tatar nai. Tang iba mapang nung, Ao Sendeni iba süngden agidaktsü, Ao lanur telongjem dang asüngdanger. Please be seated. Please be seated. You are requested to take your seats. Please be seated. Ladies and gentlemen, respected government officials, dignitaries, leaders and citizens from different hohos and communities, and all who have gathered here tonight, We deeply appreciate your presence as we come together in this moment of sorrow to mourn the demise of our beloved leader, Shri Imkong L. Imchen. This funeral service is graciously organized by the Ao Senden as a tribute to honor and respect to our departed leader. We believe that through this service, God will comfort our hearts and grant us His divine peace, especially to the bereaved family and to all of us who feel the weight of this great loss. Even as we grieve, we also want to remember tonight and celebrate the life of our leader, a life that has left behind lessons of courage, kindness, and love for his people. May those lessons remain alive in us and become the lasting legacy he leaves behind. With this hope in our hearts, we now proceed with the service, and since this is officially organized by the Ao Senden, it will be conducted in our own language. So we sincerely beg your pardon from those who may not understand Ao. Once again, thank you all for joining us and for standing with us in this time of mourning. May God bless you all. Temeim Ao senso tajungtem, adianutem, idaki asen lenir nem akümtsüba agüja koika atenshia lir, ajak kanga dang pela shishia agizüker. Idaki asenok senteper iba sentong agiba ajanga, shisemba ama, iba ajanga, idaki pai toktsür aoba kinungtsü anir kibong talidang Tsüngremi tesünep agüjang ta asenoki sarasadema, ano asen lenir nungi tangazüktsü jenti lir asen nungji, asenoki o jembir balala ajanga tao nung itemji angazüker, asen taküm nung itemji benshiyonga aotsü ajak ayongzüker. Asenoki tang nungi tenzüker akiyonga aodang, tejembir aika dang lir, sentong nung shilem balala agitsü aika dang lir, anungji asenok ajaki mapang meteta agitsü kanga dang mepishir, iba sentong ya temer ashiko karbo tao nungsa pei alitaki meyipa aotsü ibaji alitsü südi, anungji asenoki shinüba kechisarena lir item ajakji ashitsü, saka tatsü agi item ajakji lemsateptsü asoshi ajak dang mepishia metetdaktsür. Tang iba mapang nung shirnokisa candle ama lir ibaji tsükloktsü anungji iba mapangji asenoki tama agidi. Now we will have the time of lighting up the candles. Sentong tenzüka Tsüngrem tatemba liniba jazüka sarasademtsü asoshi Wapong Kiküm Longkümer, Pastor, Kümlong Baptist Arogo dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Tematiba tulusang ozü Tsüngrem, iba amang ane tesangwa maliba mapang ka, Kibuba Tsüngrem, onoki ozü lenir temang atongtsü asoshi kanga dang yongya süta atatang, mapang shitak nung lenmang tepiyong nai tashi agüja, Kibuba, ya tongdaktsüba asoshi onoki ne tenüng kanga dang asanger. Tanep ozü Naga nungeri pa den tatembangbuba sentong agir, lenmang tepiyong jajadang, temeinertem, temeimba tianutem, ajak nem nai tashi agütsü, na tulusang kodaker Tsüngrem, ne tenüng ka dang asanger. Tiyanglur Tsüngrem, ozü lenir, ali mapa metemjungi, nai pa den iba lima tatembang, pa mapang tembangdaktsü nung, onok asoshi pai mangyimba mapang, onok tejashi agi sünga lir, saka Kibuba onok ne dang jenoker, aser nai onok nem tesünep agüjangma. Kodaker Tsüngrem, ano onoki ya asoshi ne tenüng asanger, ozü lenir, ozü Naga nunger rongnung, ozü Aortem rongnung shimteta, ozü Naga lima anitsü asoshi, Ao lima anitsü asoshi, nüburtem tejakleni anitsü asoshi, nai pa shimtet, aser Kibuba, pa ajanga mapa tajung jenti inyakba, tanü onoki itemji angur. Onok den lir, onok jatang onok tenük agi angur, aser Kibuba, nai yamaji pa akümli, ne temoatsü nung, aser Kibuba ne takok nung anidang, O, iba yagi onok temulung ani senzüker, aser ne tenüng ka dang asanger. Tiyanglur Tsüngrem, pai toktsüba pa temeim kinungtsü, jala jabasotem semchirtem, temeimba atianutem, O mulung zürep nung lir Kibuba, nai parnok senepjang, aser Kibuba ali shi nunga nai parnok ajak nem tashi tasen agüjangma, onoki ne dang sarasademer. Takoker Tsüngrem, iba mapang nung, Ao senteni anir, Aortemi pa den tatembangbuba asübila sentong tenzükdang, O Kibuba Tsüngrem, iba ya onok asoshi tangazükba mapang ka asütsü, aser Kibuba Tsüngrem, nai inyakba indang bilemdangba ne tenüng asangba mapang asütsü, tejashi tulu liaka nai seneptsür, iba mapang ya nai onok moajang aser na onok den tatemba liama. Kodaker Tsüngrem, aji oda mapang shidang nung, pei tasuli, pei lima, pei ki tonga, nai aniarua, iba sentong tenzükdaktsü nung, sentong nung shilem agir ajak nem taochi agüjang, aser Kibuba, onok yangi mezüng tangteti, jenti sentepa lir, onok asoshi temoatsü mapang südakjangma. Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Now we will have a time of floral tribute, and for this, firstly, may I give the time to our respected DC Mokokchung. Next, Mokokchung Municipal Council. Langpangkong Tsükong Mungdang. Mokokchung Chamber of Commerce and Industry. Mokokchung Entrepreneurs Consortium. NPF Mokokchung Division. Mokokchung College of Teachers Education. Mokokchung Press Club, Alembang Yimten, Alembang Yimten nung asen lenir pa ward chairman-a inyaka arogo. Jangpetkong Senso Mungdang. Mokokchung Town Lanur Telongjem. Ao Lanur Telongjem. Watsü Telongjem Majakong. Mr. Asangba Sangtam, former MP. Ajak dang kanga pelar, kinunger nungi asenok den mapang agitsü Wapong Ajungba Imchen. Teridang akümtsüba aliba sanaker tajung. Ni tamasa, ozü kinungertem telok dang introduce südi. Kü tenüng Ajungba Imchen, ni aser Wapong Imkong Yalimchen, Erjir Tambusang. Aser kenu ana yangi lir, kenu asem, pezü, kenu Arnla, kenu Wapang Lemla, kenu Süngdikümba, aser kenu Taochir. Ta onok ajak meyokteper ozü pungu lir. Yangi ketsü lir, lai dang, la dang o ka shiang ta ashir saka lai la tao nungbo lai mejembitsü ta ashir. Nenoki onok ajak asoshi sarasadema ta daktsüner. Teridang akümtsüba aliba asen tebuti, Ao Senden menden tei anir, tanü yangi tulu tila, Ao kin, koika yangi atenshia lir. Tanü November 12, 2025, kübu nem aküm tetushi konang agütsütsü asoshi, nenoki temulungjang nung kanga dang meimseta, tao nung 6:30 tashi nenoki kübu arutsü yongya seta, yamai ata aküm tetushi agütsüba angudang, asenok Ao kin, Ao Senden menden tei anir, lanulaji ajak dang, onok aser ozü kinungertemi kangasa pelar ni ta tamasa shisemer. Taoba hopta to, kübu Mokokchungi nüngdaka atema aru, ta aser pa Mokokchung nung senzür Kohimami pa arudang, temang tera mejungi, kidang ki atong. November 6, nikong tetsü to pa chest problem tera liasü, anungji kenu nungertem aser ketsü nungeri pa Civil Hospital Kohimai anir ya idakji admit asü. Doctor aser nurses temi kanga dang meranga kübu kümzüktsü treatment agütsü. Saka parnoki yangibo onoki, onok asoshi tiktar anungji nenoki Guwahati Apollo Hospital-i bener oang ta parnoki onok nem onok dang ashi. Aser accordingly parnoki yamaji refer asü. November 10 nungdoba Apollo Hospital Excel Care-i onoki anir atu, aser idakji pa ICU nung admit asü. Doctors temi kanga dang meranga kübu asoshi parnoki treatment agütsü. Saka kanga dang tesasatsü aser tia makatsü kaji, October 11th, yashi pa asenok toktsür, alima toktsür pa Yisu dangi oa tokogo ta asen Ao kin dang ibaji shisemer. Kübu hospital nung alidang, shirnokisa sarasadem, rongsen aser tapu balalati kübu yariogo, onoki ajak to record nung yua lir, aser onoki kanga dang pelar, ozü sarasadem nenok Tsüngremi teti nenok nem temoatsü nung aniang ma ta onoki ozü sarasadem. I would like to thank all the legislators who have come from Kohima, escorting my father, his colleagues. We are so grateful, sir. I know we had about 2 hours funeral service at Kohima, being state funeral service, and then all the way from Kohima to Mokokchung, despite of your so many inconvenience and difficulties, you have shown your love towards my father and my family. We are so grateful to all the legislators who are here tonight. Let me not mention their names due to paucity of time. I also thank to Ao Senden and all the executive councils for organizing such a beautiful program in honor of my late father, Shri Emkong Yali Imchen. And I also thank to Watsü Mungdang, and also all ward union Mokokchung, Ao Kaketshir Mungdang, and then the Lanur Telongjem, and all the citizens who are gathered here tonight to give honor and respect to my late father, Shri Emkong Yali Imchen. I also thank the Deputy Commissioner and also the SP and all the district administration officers and all the different officials from various office. Your presence makes things very grand, and we are so grateful, and we are really blessed by your presence. And lastly, but not the least, I thank to all these people, all my beloved brothers and sisters, leaders and elders who are gathered here tonight to give a last respect to my father. May God bless you all. Thank you so much. Asenoki asüpila o dang jagi arudi. Mezüngbuba nung Ao Kaketshir Mungdang aser tanabuba nung Watsü Mungdang. Temeim sentong lenir, my utmost respect to all the legislators led by our Honorable Deputy Chief Minister. Sorry for my inability to mention all the legislators. District administration, family members of our late leader, civil society organizations led by our Ao Senden, well-wishers. We are here today to mourn the loss of one of the greatest leaders of our Ao Nagas. Sir Imkong, as we all know, he was a patriotic Naga, a true son of the soil, and a fearless leader. I stand here on behalf of the Ao Student Conference to pay my last respect and homage to our departed leader. My sincere apology as I'll be continuing my short speech in my own dialect. Kindly bear with me. Tamasa Ao Senden dang kanga dang pelar iba ama asen lenir nem tetushi agütsütsü asoshi iba sentong ayongba asoshi. Asen lenir kü jakdang seniors temi Aor meimer, taser Ao kaketshir kanga dang meimba nübua ta kü dang shia aruogo. Taser tanü ni iba sabang nung mener, ibaji ni asangsang nung ajangshia aruogo. Ao kaketshir mungdang, wadang balala nung inyaksangshia arudang, junga inyakdang pai phone ser, kidangi jaoker, junga inyakogo ta shia aruogo. Onoki medok meperi inyakdang, pai phone sa ser, ajobo meshidaka, nenok koda ser iba ama tasemait mapa inyaker ta pai pei chir ama, pai jaoka artsüba tanü tashi bilemteter. O tesüpra ashidanga, yangji onoki temeim ajitetogo. Hoi, Ao kaketshir mungdang pai kanga dang meimogo ni. Tanü pa iba alima nungi pila aodang, pei shitakba kinunga pilaba ama tanü temulung shiranga yangi noktaker. Ao kaketshir mungdang nung 1982 nungi 84 tashi president ka ama inyaka aruogo. Tanü office ka noktaka alibaji, pai otsü ashiba nung angazükba. Pa mapang nung sorkar nungi ibaji meshizükba, pai otsü shia aruogo. Asen lenir Padma Shri Dr. A.C. Jamir, Chief Minister aliba mapang nung pai oa tonger anogo ka nung renemba otsü pai ashiba tanü tashi bilemteter. Aor nung lenpir ka aser nükrangdong ka ama pa lia aruogo. Tanü Aor milendong ka remsüpogo, kanga sasa bilemer, temulung shiranger. Hei, Aor rongnung pa ama ano kodang sütettsü, ibaji kanga dang tanü temulung shiranga yangi ibaji bilema noktaker di. Yangi oja lai anir, chirnurtem, semchi sünurtem koika toktsürogo, ogo. Ner, tanü iba asogo nung temulung shiranga lidang, asen Ao kaketshir mungdang, Aoli kaket riju sanger ajak sarasadem ner kibong den lirogo. Pai koma Ao kaketshir mungdang meima aru, tanü Ao kaketshir mungdang ya iba temeimji onoki ner kibong den lirogo. Aser pai koma Aor tenzüka aru, iba amaji, iba kasa tangatetba tejangraba temeimji ner kibongi Aor den teti lidaktsüner ni ta asübaji, ano Ao kaketshir mungdangi shisemer. Hei, ano, yangi tenteba aliba Aoli tsükong trok sanger. Asenoki maneni sarasademdi. Aor rongnungi asen lenir Wapong Imkong L. Imchen ama ano sütettsüsa, Naga nunger meimer, Aor meimer, jano ano Aor rongnungi sütetdakjang ni, sütetdakjang ni ta, asen Ao kaketshir mungdang teti sarasadema litsü kanga dang pelar. Tanü kü ano yangi matemdang Ao kaketshir mungdang nungi tatem tetushi ka agütsüner, naruka aser tsüngko tepsüka ajanga. Tsüngremi ajak moajang, kanga pelar. Tetidang akümtsüba aliba asen lenir Pastor Temsüwadi, respected lady wife of Shri Imkong L. Imchen, his children, and his loved ones, and all the elected members, and the ministers and advisors, all the dignitaries, and all the mourners gathered here today. I, on behalf of Watsü Mungdang, share this grief and sorrow, and we join all of you in this hour of grief. Indeed, Watsümongdang is overwhelmed by your presence and solidarity shown to the bereaved family. As we all know, our leader, Imkong L. Imchen, he understood his call to serve the people and society. And likewise, he has strived and worked tirelessly to achieve that. And until his last public life, he has been there with his people in his beloved constituency, Koridang. Throughout his public life, he worked continuously and contributed his best to young and old, men and women, rich and poor. By his service towards our society, we the people recognize his true leadership. As a born leader, he has vision for all walks of life, and we have witnessed his vision unfolds into reality through his words and actions. His achievements are numerous, for which we thank our Almighty for blessing us with such a tall leader from our Ao community. Allow me to share some of my thoughts in our own dialects. Excuse me for that. Tang shia aruba amaji, asen lenir takotet Tsüngremi asenok den moatsü aser yamaji pai litetogo. Pa indang political career ji repranga bangla, mapa tongtibang ministry tulu tajung ajak pai bendanga lir, aji asenoki zünga majir saka asenoki aji pai oda tanung ngua lir. Aser Tsüngremi pa nem iba maongka agütsü nungji, tajungtiba nung pai asenok ajak yariko aser iba maongka nguogo. Aser iba jidang masü saka sa asenok tanü tashi tiptima ayipjanga yutsübaji, pai Tsüngrem sentong angateta aniba yong Tsüngremi pa ajungket. Aser iba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanü pa yangi meliaka Watsülar sarasademji, asen lenir ama, ano tarutsü nunga pa taküm nungi asenok lesson agir, pa ama litsü, Tsüngrem angatettsü, tajaba angatettsü, aser yamaji tajungtiba nung pei tangatetba tajung agi litettsü, aser tasütait, asen lenir ama len anitsü, yimli anitsü, yimten anitsü, nübu tajung aika tarutsü nung moajang ta aji Watsülar sarasadem. Ano asen leniri tetsür jenjang ajungkettsü asoshi, teti ajungshia mapa agi inyaka yariogo. Tetsüri kibong aser lokti nung shilem agia inyak nungdang alima tejakleni aotsü ta pai pa tangatetba tajung liasü. Watsü Mungdangi ajangshia aruba ka yamai lemsatepner. Watsü Mungdang ya lokti tentet ka dang asü nungji, teti dangbo tiptima sengjema mali malir. Mapang ka liasü kanga dang mapang tabang mapang ka tensa ka nung onok liasü. Saka sa, iba tensa aliba mapang nung pa asen lenir ya Home Minister inyaka liasü. Kodang iba tensa tamang tia nung liasü, pai kanga dang pai aria bilema khuret bena liasü, aser koda ser longjema tajungtiba nung aotsü ta pa temulung taroktiba nung ibabaji liasü. Aser pai ajungshiba aser pai yariba pai onok asoshi nokdakba ajanga tanü Watsütem yangi nokdaka lir. Pai ola atoka onok atemba mejembitsü asünungbo, tanü ya onok liru metema iba sabang nung ya menokdaktetla. Saka pai tasü ita onok asoshi jembiba yong, tanü onok jangra atema ajak lenla ajak nung apensa onok ya, onok sasep nung tera asüyonga lokti yarir ni ta, tepelaba ka lemsateper aser onok watsülar asoshibo obala ya yimjung yanglur ka liasü, aser aji onoki kodanga mamatsü ta nenok den lemsateper. Anungji asen lenir yagi mungdang, watsü mungdang, nüngdak adokba mapang ajak nung dang yari liasü aser onok ya kodangsa pa nüngdaker, pa dangi kecha mera taidang, mesensenidang, metsübuidang, pa den lemsatepba liasü, kechiyong pa ya iba maji lemsatep. Aser pai teyari nüba tejangrabaji liasüji, onok ya mera taidang pa den lemsatepba, nüngdak kodama südang shisatsü pa dang agia liasü. Aser pai mulungsa dang, odang kechi shitak, kechi tai, aji pai indang indang adang ashi, aser onoki aji pela süta dang agizük, o artsüyonga onoki aji pai temeim agi artsür ta angateta, onoki pa dang kecha mejashi aser pai ashiba ajakji onoki temulung nung tanü tashi yua lir. Nüngdak ashiba mapang nung mulungsa yariba den shisatsü aser rongsen agi yariba onoki kodanga mamatsü ta tanü asenok iba sentong nung atener ajak dang pai mulungsa tenlabaji onok temulungjang nung teti lir ni ta tanü maongka angu nungji pai tetsürtem ajungketsü lenmang sayuba aser yariba onoki kodanga mamatsü ni ta tanü tatsü agi iba mapang nung kü o tembanger kanga pelar. Tang mapang nung onoki watsülartemi tatem salem pa nem naruka agi salem agütsüner. Now we are honored to hear a eulogy from our respected Deputy CM and BJP senior leader, Shri Y Patton. Sir, you may kindly take your time. Chairman of today's grand farewell program organized by Ao Senden for my most respected, beloved Ajini. The constituency people from 28 Koridang, respected my friend's wife and his children, This is the first time I'm going to mention his name. We were together in Shillong in 1970s, in 1980s. More than 50 years, ami khan ekelog amar duin ekelog thakise, ekbar bi ami tai laga naam matia nai. Aro tai bi ami ke ekbar bi ami la naam pra mata nai. Ajini. Ami khan lotha kotha pra Ajini koa toh best friend. Ajini koi kena amar duijon toh political party te hoile bi, Congress te bi ekelogo thakise, NPF te bi ekelogo thakise. This time, during this 2023 election, ami khan BJP pra ekelogo jaise. Ami 28 Koridang constituency public aro voters, tai khan logote amar Ajini ke Ji party ticket pra jaile bi, tai opor te dangor biswas thaki kena, tai ke five term, 25 years, tai ke olai di kena, Nagaland te pothai kena, ami khan logote, ami logote, eke logote kam kuribo dia karne, I specially give my special thanks to the 28 Koridang constituency public and voters. Amar duijon to dhemali bi kore, tai ami ke koi, apnar bi muk thakna nai ho koi. Ami bi tai ke, ami pra to apna hi thakna nai ho koi. Eneka koi ahi kena dhemali kora aha ase. Nagaland te ami mon dangor ase naki bhabisile. Nagaland te sobse mon dangor. Bhoi koa to, fear koa to, English te fear koa to amar duijon logote nai. Bhoi nathaki kena, hosa kobole to bhoi nathaki kena, kam kuri kena eke logo aha ase. We have lost, especially I have lost my mentor. Hoi eke logo puri ase, hoilebi politics to hoilebi, dusra activities to hoilebi, I always take his advice, his guidance. He was my mentor. Hoi, ami khan sob karne etu dangor nuksan hoise, but specially for me, I have lost my leader, my guide, my advisor. Nagaland te ekta tiger thakise, lion thakise de. Apna khan yate Mokokchung district pra tai nishina ami khan logo pothai kena 25 years, ami bi same ase, ami duijon, ami bi 25 years hoise assembly te, tai bi 25 years hoise. Eneka kuri kena etu Naga karne, not only for Mokokchung district, not only for Ao, Naga karne sacrifice kuri aha ekta ase tai. Etu pra aji, ji hoilebi, along with my cabinet and MLA and advisor colleagues, aji program tu amar sati laga bosti te kuribo nai koina, Mamitong tak jai kena attend kuribo koi kena aha ase ami khan. Hoilebi program tu bosti tu kali hobo koise. Etu pra ji hoilebi ami khan eke logote jai kena, etu Mokokchung town tu hoilebi ekta duita kotha nokoilebi ami logote khushi nai, amar member khan bi khushi nai. Etu pra on behalf of my BJP, especially BJP legislators and BJP karyakartas of Nagaland, ami etu ekta duita kotha kobole khara kurise. I call you my sister-in-law. Amar ajini eneka hoi jailebi, we are here. Even in the near future, ami khan logote kiba kibi nopongcha thakile ami khan logote, anytime you all are most welcome. Aro I appeal to all our 28 Koridang constituency BJP workers, BJP supporters, supporters of my ajini. Tai laga family, tai laga khandan khan ke bi etu Aji nike kinaka morom kuri aise, etu hisab te morom kuri jabi kurina etu bi request kuri ase. Ami etia bi aji ni tu ami khan para chari kena jai ase etu nabhabi. I still feel and think that he is still alive. On 23rd October also, with my son, his younger son, we travel together from Dimapur, Guwahati, Delhi, from Dimapur, Guwahati, Mizoram. Aru aha time te bi eke logot ahise. Etu para ami etia bi aji ni tu etu ami khan ke chari kena jaise, etu nabhabi. Kintu ami khan la life tu amar Isor opor te ase, Isor hat te ase. Aji ami khan ke chari kena jaise, hoile bi ami khan laga mon te tu aji nike tu, specially me, aji nike tu ami ketia bi napahoribo, aru amar aji ni laga family khan ke ketia bi ami napahoribo. Anytime etu ami khan laga dorkar hole, ami khan ke etu approach nokorile napara nohoi eneka hole, anytime you are all most welcome, my sons and daughters. Aru madam bi, with these few words, I just, on behalf of my BJP legislators and BJP party workers, ami ekta condolence message koribo. And I got a call from Arunachal Chief Minister Pema Khandu ji. The condolence message he have already sent, but that will be read out tomorrow in Mamitong village. Tai laga baba tu Dorjee Khandu tu amar ajini laga ekdum sathi thakishe. They were very close. Etu para tai koise, ji hoile bi amar condolence message bi ami uthai ase, porai dibi. To tai khan kali poribo koi ase. Congress time para tai duijon tu eke logote mili kena kam kura aha ase. Tai laga baba bi Gopal Bia, 2011 te, when he was Chief Minister of Arunachal Pradesh, etu chopper helicopter crash para morishe 2011 te. Etu amar etia present Chief Minister, amar ajini Arunachal te ja time te eke logote bhat shat kha bi tai ami ke koise. Etu para etu bi pothaise. So, amar family member khan, yate ami kotha ami duijon kinaka thaki ahishe, etu olop story tu kobo bhabishe hoile bi, ami mon dukh para etu sob kobo nware. Now I want to read out our condolence message on behalf of my legislators and party workers. Reverend Pastor, servant of God, the most beloved wife of my Ajini, Mrs. Alila Imkong, and bereaved family members, my esteemed cabinet and advisor colleagues, honorable MLAs, friends and relatives, people of Mamitong village and 28 Koridang constituency and across Mokokchung district, my dear sympathizer from all over the state and beyond. I am deeply saddened over the untimely demise of my beloved friend, Ajini Imkong L. Imchen, Honorable MLA and Advisor for Information and Public Relations, Soil and Water Conservation, Government of Nagaland, who breathed his last on 11th November 2025 at Guwahati. Indeed, it is the most shocking and saddest day for all of us to have lost one of Nagaland's most respected, experienced, seasoned, and senior most politician who was so close and dear to us. My beloved friend started his illustrious political career from 1980 by joining in Indian National Congress and has served the party in various capacities. He was elected for five times from 28 Koridang Assembly Constituency, which itself shows that the people of 28 Koridang had deep faith and confidence in his stewardship on his consecutive elections. He has held several important portfolios and positions in the government in the capacity of cabinet minister and as an advisor at the time of his last breath. My friend Ajini Imkong was a tall leader among Naga leaders and very candid and outspoken in nature. He does not have fears in speaking the truth as far as it concerns for the benefit and welfare of the Naga populace. His sudden demise marks the loss of one of the most respected and towering leaders in the state and guiding presence within the BJP Nagaland family as well. He devoted his life to public service, working tirelessly for the welfare of the people, which had indeed earned him trust and respect of colleagues and citizens alike. Throughout his public life, he upheld values of integrity, humanity, and perseverance, setting an example for others to follow. I had a very long association with him as a senior colleague, and I knew every in and out of my beloved friend Ajini, that he really had a huge heart for the Naga people in general and his area people in particular. He was a true statesman. However, it is with profound grief and sadness to say that he is no more with us. But the good memories we share together and the legacy he leaves behind will ever remember in our hearts. His untimely demise has caused a huge void which is difficult to fill, not only in our community, but the entire Nagaland state. The Nagaland Legislative Assembly will deeply miss his outspoken and valuable deliberation in the august House. As we mourn and pay our last tribute, let us also celebrate the good deeds and services that he had done for the welfare of the people during his brief journey on earth. the Honorable Chief Minister of Arunachal Pradesh, Shri Pema Khandu, along with his family, to convey his heartfelt condolence to Mrs. Alila Imchen and family, stating that late Imkong L. Imchen was a close friend of his late father, Dorjee Khandu, who was the former Chief Minister of Arunachal Pradesh from 2007 until his death in helicopter crash in 2011. He conveyed that all his prayers, support, and sympathies are with the bereaved family members at this hour of grief and sorrow, and pray that the departed soul rest in peace. On behalf of the state government of Nagaland and all the BJP legislators and karyakartas across the state and beyond, I convey my deepest condolences to Mrs. Alila Imkong Imchen and the bereaved family members. Our prayer and sympathies are with you, and pray that God Almighty grant you solace to bear the loss in fortified. May the departed soul rest in eternal peace. Goodbye, my friend Ajini. Now I want to request all the BJP legislators who are present here today and BJP karyakartas, BJP workers, to please stand on your feet to give our last respect, giving a wreath and shawl. Please stand. Ami ke eman joldi chari kena jai jo apna toh. Ami etia bi kisa ase. Amar duijon 50 years nishina thaka time te ami apna ke kotha pra hoile bi, kam pra hoile bi, hurt kuri thakile, ya, baba kintu kore. Ami ke morom pra maaf kuri de. Thank you, sir, for your meaningful words of comfort and solace. And also, thank you so much, especially for sharing about the genuine friendship that you had with Shri Imkong L. Imchen. God bless. Maneni asübila o dang jagi arudi, All Ward Union Mokokchung Town, aser Ao Senden. Taonung, iba asüko asen lenir, Late Shri Imkong N. Imchen, Honorable Advisor, Information and Public Relations in Soil and Water Conservation, Government of Nagaland. Asen leniri ayongba aser pa den tatembang sentong nung atentsü koi ka arogo, Mokokchung Town nung alir ajaki pelaba tamasa metetdaktsür. Iba anogo ya asen Ao kin asoshi tesama, tesajatsü, amang tulu atsüngmangba ama, anogo asütsü ta metemdanga sasa süta, iba asogo nung nokdaka shilem agir. Asen Aor Narudong ka ama asen lenir taküm liba liru. Asen tsürabur mapang nung tashi tait, asen Aori, Aor Aor ta ja Aortemi tasü tait ta shitetba asen leniri itedokoni ta nübur den lemsateper. Asen lanuri, leniri, pa lanua nungi lokti balala nungi yonga aru. Aser pa asen Mokokchung nung alidang pa shilem aika nung tena liasü. Item kar ka na lokti den lemsateper. 1985 aser 1988 nung Alembang ward nung ward chairman ika liasü. Aser pa dang Mongsenyimti nung nütsüng züngsem tajung ka lir. Asen kodang lokti ta südir asen leniri Mokokchung town nung alirtem lokti kodanga mesendok. Talisa Mokokchung town nung alirtem lokti dang shinübaji, Mokokchung town nung 2003 küm koda masüba lenung tulu atalok koma asütsü ta aliba mapang nung asen lenir legislature Aor rongnung pa tama arua Mokokchung town nung Naga nunger Aortem town nübur court angateta tasü aitba, tasü itang ta shia pai nübur den leniba aji kuli tejangja lir ni ta asüba ka lokti dang metetdaktsür. Ongmangkong, Tongseng, Mamondong, Imtiba nungi Ao lima asoshi sojaso volunteer, ne mapang tajung, ne mapa tajungtem, Ao kin aser Mokokchung town 18 ward-i kodanga mamasa ta asüba lemsateper. Tatem nung kiyong 30 sangari tulu tila ajaki akümtsübu tetushi nung tatem salem agütsür, tatem salema. At the outset, I, on behalf of Ao Senden and on behalf of entire Ao community, sincerely thanks to our honorable leaders, officials, and all the citizens for sharing our grief through your presence, support, and solidarity. Thank you so much. I'll speak in Ao. Therefore, I request to all the non-Ao speaking dignitaries, citizens, to bear with me. Idaki, tetidang akümtsüba aliba sentong lenir asen san nüker, asen lenir Wapong Imkong Ilimjin kinungtsü anir chirnur aser kidang kimangtem, yangi sentepa aliba Naga nunger legislature Wapong Y Patton-i anir town nung koi naka lir, lokti balala nungi Yimtsüng balala nungi, tsükong balala nungi, yimsüsür tajungtem. Iba sentong ya, asen lenir Yimkong Yalemjin, pa sür küm 75 lia arudang, Ao kin asoshi, aser Naga kin asoshi, inyakyonga aruba otsüji jembir mejembima. Pa Ao Kaketshir Mungdang nung, Ao Senden nung, taoba tir ka lir, aser tang Nagaland Legislative Assembly nung term pungububa adoker. Anungji pa maka, Ao kini tushia agizük, magizükrabang, Aor ajak sentsü tulu ta aser taonung iba sentong ayongogo, tarur ajak dang, Ao Senden aser kinunger tenüng nung, pela shishia agizüker. Hei! Yashi, anjung meshi sia mapang ka nung, asen lenir, Wapong Yimkong Yalemjin, iba akümli wadang temer Tebu limai ogo ta angashidang, anemer abu lia, mepetana agi sübang ama, Ao kin rangben temulungjang tamang kümer mang ayimba tang tashi ayimer. Haoni, pa dang government nung teinyakdak. Anungji government protocol ka lir, saka idenji repsema, Ao sena ka bener, süba liba tajung ali nungji, yashi, Dimapur Ao senso telongjemi agizükogo, aser tanü state funeral agir külen, Kohima Aor telongjemi ya tashi benarutsüogo. Iba dak alaka, koba telokisa, iba Yimkong Yalemjin mang ya dong tashi yaritepogo. O Ao kin tenüng nung, nenok ajak dang pelar ni ta ibaji metetdaktsür. Iba sentong temer, kati Ao Senden nem agütsü nungji, par kidang Mongsen pai nungwa yagi tatsüka nenzüker, Mangmudong tashi Ao Sendeni bener lutsütsü ta ibaji metetdaktsür. Yaküm onok tenure agizüker, asen lenir Yimkong Yalemjini Ao Senden den tepen amteper tanü tashi tesüngmangtsüka nung mezüng jembir shiama, pa ama tasü ita inyaktsü, indang indang anitsü, pai kanga ajungshia arogo. 1950 küm June 15 nü, Tsüngremi Naga nunger asoshi nisung ka sütsü. Aser ibaji Ao kin nung süsem. Ibaji Mangmudong senso nungi süsem. Aser paji tang mudong süa bener mejanga aliba ya lir. Pa otsü jembiti süra mejembima. Saka pai inyakba ajak asenoki meteta lir asünung, ni itemji mashir, saka tongtibang kuli ka agütsünübaji, pa 1993 to 94 Ao Senden nung tatongtir ka ama inyak. 1994 to 96 nung Ao Senden tir inyak. Tia maka asenok Mokokchung town nung 1994 December 27 nü lendong tulu ka ajuru. Saka tiaka asen lenir Imkong Ilemjin Ao Senden tir menden nung menia lisü. Anungji pa arogo dong sür, pai item ajakji anepalo. Aser pai Aor lenirtem, yangi asen lenir M.B. Longkumer, former Ao Senden President, parnok nübu tajung aika shim, aser Indian Prime Minister, Indian President tashi oagi jembi. Tasü ita tukong süngteta anir aru. Asen lima yamaji raksa yur süngla pai ano. Pa mapang nungsa iba yangluba denji külemi, Naga nunger telungbur linük tenzükertem poksa aliba ibaji longjemtsü atema Ao Sendeni ajurutepa senden. Naga nunger longjema alitsü atema tanga tribal Hohotem ajurutepa sendenba Ao Senden record nung, register nung jangja jangja zülua lir. Anungji, o, tasüba den rakteptsü asüküla, Ao Sendeni Aor yimkong ayimzüker raktepla. Saka iba yabo Tsüngremer sentong asünung, Tsüngrem nem pa ama moatsübaji tenüngsang agütsür. Ano pa ama nübu tajung, tsüngchir aser tasü tait nübu Tsüngrem dang asenoki kangdi. Aoki natema süngdi süngwa ka laogo, longzük ka samaogo, takongba tepsetogo. Iba ama mapang ka nung, o arung asenok longjemshir, pa nungi tatishitsü tajung, aji asenoki senmang ama agizüker, pa ya nung adoktsüba wadangtem asenok longjemer inyaka aodi ta ayongzüker, kü otatem küma, Aokin ajak tenüng nung, Ao Sendeni süka jeploktsü yangji kü o atemer. We have a condolence message from the Deputy Commissioner, Mokokchung. Here I read. The district administration, Mokokchung, is deeply saddened by the untimely demise of Shri Imkong L. Imchen, Honorable MLA and Advisor, Information and Public Relations, Soil and Water Conservation, Government of Nagaland, on 11th November 2025 at Guwahati. Shri Imkong L. Imchen started his political career in 1980 with his first assignment as General Secretary, INC, DCC, Mokokchung. He was first elected to the 10th Nagaland Legislative Assembly in 2003 from Koridang constituency. During his distinguished career, he served the state in various capacities as an honorable minister and advisor to Government of Nagaland. He was elected for the fifth time from Koridang Assembly Constituency in 2023. Shri Imkong L. Imchen was a distinguished statesperson and visionary leader whose life was devoted to the service of its people. He worked tirelessly and selflessly for the welfare of the people and development of the state. He will always remain an inspiration for future generations, and his legacy will endure forever. With his demise, The people of Mokokchung and Nagaland has lost a visionary and stalwart leader. The void left by his passing will be difficult to fill. His remarkable contributions and legacy of service, courage, and leadership will always be remembered with profound gratitude and admiration. On behalf of all the government offices, departments, institutions under Mokokchung District, we extend our heartfelt condolences to Shrimati Alila Imkong and the bereaved family. We pray that the Almighty God grant you all strength and solace in this time of grief. May the departed soul rest in peace. Ajit Kumar Verma IAS, Deputy Commissioner, Mokokchung, Nagaland. Thank you, sir. Koikati shilem akia, idaki asen lenir kuli tajung aika lemsatepoko ajak dang kanga dang pelar, asenok ajaki Tsüngrem tenüngsangdi aser pa nungi angazükbatem asenok Aor Naga nunger ajaki benshiyonga aotsü asenok teinyaktsü südi. Tang ni lai ka azüngtsü aser lokti sarasadem ayongzüker külen asenok ajaki külemi sarasademer külen ano teinyaktsü kechi lir itemji inyaka aotsü. Idaki sarasadem akir külen mezüngbuba karji Ao Senden President kar asütsü, aser iba sülenji mang abenba kar asütsü, iba sülen tanüngbatemji asütsü, aser asen lenir Mongsenpai nung parki lir, iba nungji ken anentsü, saka ajakbo kimai aitsü makoktsü asü nungji main road nungdo, side nungdo kar anentsü, aser parki dang ken anenzüker külen ano Ao Senden President pa tama asütsü, aser iba sülenji mang abenba kar asütsü, tanüngba iba sülen ta Mamutong yim tonga aitsü. Anungji asenoki ibaji inyaktsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tsüngrem o ka asenok den yamai azünger. Ibri tapu 13 tokong 16 nung, tajung inyaktsü tesendokma aser na kechi aka ibaji tangar den lemsatepangma. Kechiyong ibala tenlatem agi Tsüngrem mulung achir. Asen leniri Tsüngrem o nung shia aliba ama litetogo. Anungji asenoki tao nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, asen lenir dang kanga dang peladi, Aor asoshi, Naga nunger asoshi, mapa tajung aika pai inyaktetogo. Anungji, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja, tao nung ya, ano Aor temrong nungi, Naga nunger temrong nungi, asen lenir ama aika sotetdakjang, Tsüngremi adokdakjang ta asenoki Tsüngrem dang iba temoatsü ya mishia sarasademer külen iba nungi apusoa aotsü. At the end, we will now have a mass spoken prayer. Let us all praise God for the wonderful deeds done by our departed leader, and we have lots of lessons to learn from him. So, what we have learned, let us keep it in our mind and let us all put it into action for our people and for God's glory. And we would like to pray for the bereaved family. And also, tonight, we would like to join our hearts together and pray that God will raise up many Imkong L. Imchens among the Nagas, among the Ao young people, and all this will serve our people and lead us forward for the glory of God. So remembering all this, let us have a mass spoken prayer, and the rest will be followed accordingly. Let's pray. Tianglur Kibur Tsüngrem, ne temeim, ne taochi ajak asoshi, onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Sarasademer tenzükba ama tesümangtsü ne taochi, ne yimli bilem manung iba sentong nai anir arogo, ne tenüng asanger. Ozü lenir-i mapa tajung aika inyaktetogo, ne tenüng asangera. Item ya O Kibuba, onoki mamatoki benshitsü asoshi, Kibuba Tsüngrem, ne temeim, ne taochi, ne yimli bilem agi talidang, ozü Aor, ozü Naga nunger, nai semdang nga, O Kibuba, pai inyaktetba ama inyakteter jenti adokdakjang, tasütait, nübur meimba, nübur asoshi aria bilemba, pei kechi aka ibaji nüburtem den lemsatepba purtem, lokti lenir, yimten lenir jenti adokdakja, alima tejakleni anitsü O Tsüngrem nai yimli bilema Aortem rongnungi, Naga nungertem rongnungi, idaki ozü lenir Shri Imkong L. Imchen ama jenti nai sotetdakjang, nai adokdakjang ni ta. Taonung, idaki onok ajak longjemer sarasademba O Tsüngrem nai langzüangma. Pai toktsür aoba kinungtsü anir, chirnur, semchi semnur, adianupur ajak nem maneni ne tesünep, ne taochi agüjang, nai len aniangma. Kibur Tsüngrem, ano taonung asüng sentong kechisa na akiyonga aotsüba lir, item ajak ya tajungtiba nung akitettsüsa mapang tajung nai moajang, sentong ajakji ne sentsüwangshi tulu asoshi litettsü inyaktettsüsa, O Kibur Tsüngrem, ne temeim taochi tulu agi sentong ajunga nai maneni len aniang ni ta onoki sarasademer tenzükba ama ne tatemba nung iba sentong nai anir aru nung tenüngsang tetushi ajak ne nem agüja, ano anünga aliba kechisar na lir, item ajak ne kabu nung bendanga yuja, item ajak Kibuba Yisu shiba dak amangrabangla yamai süaka teti taküm alitsü, pa tenüng nung item ajak mepishia sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Public ground nung kar ayutsü, ibaji metetdaktsür. Public ground nunga asenoki karji yutettsü.